Шьыжьнаҵы ахәышәтәырҭахь иааиз дыруаӡәкуп Рудик Аиба. Иара аҿк чымазара ихимгацт, аха ԥшьынтәны алаҵа ҟаиҵахьеит. Сара сгәылацәа ус ысызуа иҟазымҵац рызегь чмазаҩхеит. Сара 70 шықәса схыҵуеит, абри ԥшьынтә иахьа иҟасҵоит. Сыԥшәмагьы лхазагьагьы ҟалҵоит, иаҳа ицуп. Ҳа иаҳмыхьцт. Ҳҭаацәа аӡәгьы ихьӡым, иҟарҵоит, рызегьы иҟаҳҵеит. Адунеи ахьынӡанаӡааӡо рызегьы аҿуп, ҳарҭ ани ауаа шьоук ирҳәо ҳзазхәыцуеит. Хәыҷык аполитика мыжда шаҟа иргеит ари авакцина, убри акәымзар, сара сгәы иаанаго ала, иара ҟаҵатәуп. Иҟаҳамҵар, анкьа акоммунистцәа рхаан ашколқәа ҳарҭан, ҳахәыҷқәан, аӡәгьы дҳазҵааӡом, иааины иҳалаҵар ицон. Аӡәгьы аӡәыр ҳазҵаауазма, аӡәгьы ҳазҵааӡом, аӡәгьы ҳчмазаҩхаӡом уажәы. Сыздыруам. Сара сгәы иаанаго, иашаны иҟарҵоит. Иҟазҵо диашоуп ҳәа сгәы иаанагоит, досу ихы ихьчоит. Аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуа иазгәарҭоит ашәарҭара зцу, зымҽхак зырҭбаауа акоронавирус аҽацәыхьчаразы алаҵа ҟаҵазар еиӷьуп ҳәа шрыԥхьаӡо. Некоторые отказываются, но я не отказываюсь. Надо, значит, надо. А вы болели или нет? Нет, нет, миленькая, пока ещё не болела, слава богу. Такое положение, что это очень важно, я думаю. Поэтому надо делать. Я сделала первую вакцинацию, сейчас делаю вторую. Нормально перенесла первую. Всё нормально. Всем говорю, чтоб делали вакцинацию, потому что она спасает. Если даже заболеем, уже не так ведь. И рекомендую всем носить маски обязательно, потому что это как-никак спасает всё-таки нас. На четвёртую уже пришла, да? Всё, не болею, слава богу. Не боялись вакцинироваться? Не боялась, не боюсь. Не боюсь и всем рекомендую делать. В прошлом году в июле заболел, попал в Гудаутскую больницу. А сейчас боюсь. Это люди, которые не болели, они думают, это шутка. Лучше делать, чтобы не заболеть. К вакцине отношусь положительно. Я считаю, что все, кто имеет такую возможность, должны провакцинироваться, потому что это полезно. Это будет защищать не только тебя, но и твоих окружающих, старших от того, чтобы заразиться. Нинеи Андреи Гавриш ани аԥеи роуп. Даргьы иахьа ари вакцинациа ҟарҵаразы иааит. Шықәсык аԥхьа аҿкчымазара рхыргеит ибзианы. Изыбзоуроугьы алаҵоуп ҳәа азгәарҭеит дара. Первые два сделали. Сейчас мы уже ревакцинацию одну сделали. Сейчас вот вторую ревакцинацию делаем. Не боялись вакцинироваться? Абсолютно. Мне даже в голову никогда ничего не приходило. Последствий никаких не было. И первые две вакцины сделала, вообще ничего не было. Сразу для себя решил, как появится вакцина, будет возможность, пойду сделаю. Не боялись? Нет. Я привык, нам ещё в школе приходили, объявляли, на уроке делаем прививку. От оспы, там разные вот такие были инфекционные заболевания, так что у меня к этому никаких предубеждений нет абсолютно. Аамҭак азы алаҵа ҟазҵо рхыԥхьаӡара акырӡа иҵазҭгьы, иахьазы акырӡа иазҳаит ҳәа азгәарҭоит аҳақьымцәа. Уи ус шакәу унарбоит заа зҽанызҵо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара. Есышьыжь асааҭ 9 рзы асписокқәа сыманы, актәи акомпонент, аҩбатәи акомпонент ҟазҵо рысписокқәа сыманы сцоит агәабзиарахьчара аминистрраҿ, уантәи иаазгоит авакцинақәа, нас ашьшьыҳәа аӡәаӡәала асписок ишану еиԥш иҳадкыланы ҳахәшә рылаҵара ҳалагоит. Иацы жәацы аасҭа ашәахь аҽны зҽанызҵо даараӡа ирацәоуп. Абыржәы иҳауаз Спутник Лайт зҭаху рацәаҩуп. 35-ҩык ашәахь азы рҽанырҵахьеит. Ахәышәтәырҭа иадҵаало алаҵа ҟарҵаанӡа рымцашоура, рсатурациа гәарҭоит. Иразҵаауеит аковид рыхьхьоу ирмыхьхьоу атәы. Ҽнак арахь иадҵаалоит 40-ҩык, 50-ҩык ауааԥсыра. Иҟалалоит урҭ рахьтә мап аӡәык-ҩыџьак ианырцәыркуа. Избан акәзар, дааин иҳәеит, иацы, жәацы сыԥҳәыс ашоура лыман, сара иҟасҵоит, лара дзымааӡеит, иҳәеит. Ҳара ус ҳҳәеит, мамоу, шәмаароуп, аҩны шәаангылан, ԥыҭрак шәыҟаз, игәашәҭа илыхьуа, нас ушьҭан данбзиахалак, ларгьы уаргьы шәеицны шәааиуеит. Спутник V ҟазҵо реиҳараҩык аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуа роуп. Дара рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп аҳақьымцәагьы. Ақалақьтә хәышәтәырҭаҿы аус зуа рахьтә 80% алаҵа ҟарҵахьеит. Ашәахьа инаркны ари вакцинациа иазыԥшу ауаа рзы Спутник Лайт иалагоит. Вакцина Спутник Лайт, о котором так долго говорили в народе, получена. Так что милости просим, с понедельника мы готовы для вакцинации, наша команда готова. Условия для этого все нормальные. Вот дворик такой, посмотрите, просторный, вход здесь такой просторный. А среди медперсонала много вакцинированных? Да, процентов 80, да, вакцинированных. А вы сами вакцинированы? Конечно. Иааҳакәыршаны иҟоу аепидемиологиатә ҭагылазаашьа гәаҭаны, дарбанзаалак еиликаауазароуп алаҵа аныҟаиҵалак ашьҭахь ачымазара бааԥс ихи иааигәа иҟоуи шацәихьчо, рҳәоит аҳақьымцәа. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.